Kandi habwaki oyemereire hanu? Kanu kakusana niko akacweka k'omusaija agambirege mwitiraniremu kamuterere. Halo. Uh-huh. Mpikire ha muhanda logambire ga mihanda ebiri. Niho na ati oli mukonoke. Kale. Hariho ekintu kyakabi kyenkunira okuba hano. Nkulira ntateekaine. Ati emotoka kugenda gireka hano. Kandi hariho aragiiba kinu kyaroijuka. Nk'omulingo nkangeri oraaba oti. Habwokuba nanye tinkwija kulemeraho. Tinkwija genda mu kisaka. Ebisaka bindwaza. Kale hati oikara hano. Nja kwangu. Kale iwe. Bw'oraba ocwire emotoka nsigale ningiri nk'omusurukale. Ankumanyire iwe. Oli munywani wange. Manyire kimu tumanyire nakuvuga. Kisa kutomera omuntu. Kampulirize music. Baitu kizibu kuya ebisumuruzo ali Mugisa. Baitu nkunihira. Mugisa nja bimwiyaho murundi ogundi. Mugisa tagaba bisumuruzo. Ati abona asigale ngiri nzire bulinda. Music tabwirekero. Byona tantekeiro ati nywanyesere musiru. Mugisa agira amagezi. Niyo motoka ya Mugisa niyejo nkaho nyini ofiira amaiso. Egi motoka niyo ya Mugisa ejo. Egi namba ye. Tomanye namba ya Mugisa. Tiniwo gwa kuturukamu. Aina kuba nuwe. Oh ndi akuvuga eje namba ya Mugisa. Taro ogwo ina kuba Mugisa. Mali ni wogo wakamurorahoga. Wewe nyini timmanyire. Kandi tinkamuroraga baitu bose angambire taha muntu ondi motoka ye. Aina kuba nuwe. Okay, hati diruki. Ati ogarwire bakaguzo. Oyebero bitubalizeho. Tumanye kiki tuzutupangira gukora hano. Unganyire kaguza baitu mbaye nyenda kujuwa diru. Busa kione kibairo. Ati nyenda tugende tumpikingemu. Kumukwata bukwata kuleta kuteka muno. Then kumutera California yakatambara. Tutandikira kugenda speed ya kizungirizi busa kwemera. Twine kuba fast muno. Twine kuba abantu abakwangwa abakuba tukwenda muntu aro muntu na muntu wena kura motoka yitu. You understand? Ego. Kora. Gayo, gayo, gayo! Leka nihire munyinira mahure marungi murundi guno. Yes, ago makuru marungi muno. Munsemeize baana inywe. Yes. Nkwetaaga joininga ensi y'abafu aho ndabaise nkuru baitu. Mukozere kurungi muno really. Yes. Yes, that's good. Yes, nkimanyire ekyo. Munterere omulimu guwereire kimugona mugumazire. Leka in fact leka mbasindikire sente bwire buno. Kyokka omulimu gurawa make sure mungambire kikigenzero maiso nikwo mbongere sente zindi. Mwenda waitu murundi guno usagenda kujuna. Ekikuloho ekyo kikusemereire. Kandi okwetagisa yo nekindi kandi eno mwiguru wali ogenda kijja kusangayo. Yes. That is what you deserve. Ay, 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 ay. Mweba bojo kaniwe kani munyirira tuliyo mukyalo kyaitu tuno. Ono mugenzi wawe ono mutayi wange. Okay. Mutayi mutayi twikara mukachweka kaitu kano mwebale kuikara tuliyo mukono nereta tuliyo nacho kulonga municipality mukyaliyo nyamba inengira tokyaija mukago bojo okerereirwe mba inyamba nyire tokyaija nakuija. Hari ebintu ebibaire nibinkerereza. Ego mtauni mwikara busy mbamanyire bintu bya mtauno. Ebintu bya mtauno ko niko kiki ko tateekaine. Ndekere motoka muhanda. Motoka kuno busayi basuma tekana kuno busayi basuma bona tekana butekana. Busakusa kuiba emotoka. Aha tekirungi ajagiri. Nkugambire kuno otahire butaha busayi basuma busayi kizibu kyona. Eno ensi tugiyegodeize mukono otahire butaha niwe otekere bintu hati. Kana nyogwa abantu banyene nje kune motoka nkajiparkinga Rwanda. Abantu baije motoka bukyo nibazirika. Kuno busayi kizibu kyona. Ekintu nikyo kintu. Nikyo kintu. Kandi boje ntakugambire. Nawe okwerora. Okwerora. Werore tumama isokuri. Orebe kureba gulo mwaita omwata ibare guli. Ogu niho nkuraba okwo. Kandi obu hati tugaruka kuno. Reba kuno. Okureba kuli okureba mwana ankali mwa birinkota hali. Hali. Ni ha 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 ha. Aho niho mwa birinkota. Aho niho mwa birinkota. Bana ba right road. Ate aho ntana nawe. Okay. Harumu aho haruho mutana aho. Tukusa kweyongera yuko twita maiso hano tureba ihali. Noreba hali na noreba na hali. Gulo omuti gulo gulebe. Omwera maino ogwo ogwo. Ni hao. Omwera maino. Ni gogo mwera maino. Hao kangira. Otyo. So ekintu nikyo kintu. Nko kunyaga kugambire. Busonge okwasa kiro. Keki hapa kiroho. Manye nchinyende bintu birimu abafere. Byokundetera nyowe ha myaka yange nu. Nkyasibike embuze kacyo amuguha. Kwa. Ndi musajja mukuru kyapa kiroho. Fact niwe yambirite kwa kayembe. Okay. Ono wokurorona. Ninyenya muguliza. Oh. Ata nja guma. Okay, hati buso kizibu. Kante kanzisende. Ego. Kintu kigondeze mali. Akintu nkakugambira, nye nkakugambira. Nkakugambira nye ekimbaza niki kiba kyenyini. Kintu nkakugambira kintu kiro. So mbiro nka bibiri nja kuba mazire kweseke. Biro bibiri. Kankwesige. Kandi kanye tindi akyora byo kuchachancha chancho ubundi hasako osanga izire bandi bananke ati nyenye sigire iwe ngumira ari guma. Nyo mbanchiremo ekintu mbankichwiremo. Kulinzire. Tukulinzire. Okay. Kangulinzire. Ego tata. Turasimo izire. Okay bambi. Ati nyo kangaruke. Ogenda ugaruka mtauni? Aha to unanyo tuwantwara no. Ntwara tabaza nyo kangende. Try. Kangende ndolera omuntu wako. Kai turasimo gwizire. Mwesunga tugende. Kojenya aliho ebintu byonyumiza nankai ebigambo ebyo nobihiranga. Baitu mwana yoboleka. Simu yawe tinekutera. It's this guy again. Kizibu kyekiro oguoha. Ono mwene wabo Mugisa. Kyeki yakukozere ekyakuletereize kumunoba mulingo ogwo. Omwojo gwagira engeso mbi kandi akanoba omwojo wange. Come on. Bene babungane kwata esimu ye. All right. Hello. Okunyenza ki? Niko yoramukiye omunyoro wagenda kuba mu busumi bugwijja. Over my dead body. Baitu omusajja yoto kuswala. Ekinkuhabuza niko oramukiye omuntu agenda kuba musajja wawe. Nyowe hati nobolikora otindire Kamugisa. Kandi kinkwenda wetegereza otweganyire. Ekintu kyokubanza ogira omukazi wa murungi, omwana wa murungi, baitu okabaki omagezi gawaga okabaki. Otweganyire kandi onyeganyire. Nkukwetaaga kandi okimanyire kurungi. Osa kuba oli muraru. Kandi nkwenda ekyo kinkugambire. Kikutahire kimu omukahanga ka wako. Nkwenda akugambira ngu ogurukiro musitale rundi you have crossed the line. Leka tole boraswerwa omuzimu. Kandi kiki kyokumanyisa? Hey! Akugambire ki? Timanye kiki kyamanyisize. Leka nterere Mugisa. Okay. Simu yawe. Kandi kaitana kaika simu kawe. Oh. Yes, sweetheart. Hello? Niwe. Mbaye niyenda just kuhuraho buhurahira kali awelyo. Oh, kirungi muneke. Kale nkujja garuka mukuterere. Okay. Funeke okungambira Mary. Mwene wa Mugisa agira omukazi kandi akimanyire naiwe nkumweyenda no na Mugisa hata abakina akulemeraho. Baitu nkugambira ki? Omusajja atahoba muraro. Tayenda kurolera kimunyi na Mugisa. Akanobera kimu ebigambo ebikwatagana hali nyowe nawe. Tinkumanya oba habwaki. Ababiri nye mukamanyanga na muta. Mugisa akakuintroducinga hali mwene wabo. No nombozi ndaira. Ngambira naiwe nkwenda kumanya bingiho. Nkagenda kuserura omulimo. Then secretary yangamba ndindiho boss. Kiya kyabaireho? Tekana nkiyakugambira. Yaija yangamba ntimba ajja kumpa omulimo baitu Isaka batakaizire. Hanyuma akakugambira ki? Tekana yangamba nti kumpa omulimo habwokuba akaba nakora naise. Nkasemererwa habwokuba musajja murungi baitu. Ngambira naiwe. Akangamba nyina kubyama nawe nubwo nfunira omulimo. What? Okamugaruka muta? Okimanya ndi Mukristayo. Akamboigolera yambinga nanyonya rugayo. Omusajja ogwo mubi. Kiki ekindi ekiwakozere? Nkesengereza habwokuba nanyonya endaga omulimu. Yayanga nanyonya rugayo. Hata omulimu okagufuna ota kandi warugireyo. Obunkani nturuka aheeru nyaitira na Mugisa naise bampabuza nyabasoboora nyabagamba nintoza omulimo bangamba tugarukeyo nyagarukayo bangamba kumpa interview bampa interview nyazihika Banyeheera omulimu nyetandikira akora. That's nice of them. Ate okatandika otagenda for outings na Mugisa. Omulingo yantunuliire. Nkahurra nyena obwongo bwona nibukyankana na ebihoihoro nyena buli kimu kyona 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 nikinkyankana now. He took me for dinner. Oh, baby. Are you ready for tonight's dinner? Of course. Jump on the bike. Gurukira. Gurukira. Okay, okay, dear. Oh, yeah. Hold on, hold on. Yeah. Ni hao? Okay. Otanaga darling. Kwa. Iwe karo gumye. Nkwata. Ongumye. Akuba ngenda gitandika hano. Chichi. Yeah, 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 yeah. Woo! Mwana yenda kugamba kituwarubata yantwara mu supermarket yangulia buli kimu kana nkikaba nenyera buli kanya komaga konda na kano kali twagendaho ha swimming pool. Leo nyonda kugambira kindeke kida buli kimu kana ka perfect. Olo mwana manye love nyoti nkagiroraga. Mama love birds mukusemerangana. Kimanyire bahema kwaba yatuboine akatandika kuntiinisiriza. Mugisooka mugambira. Nga ntakonda bakandwanira. You're right. Baitu wakumugambira akaire niko ekintu kibi kitakabaireho. Anyway, na nyomba ine planninga kumugamba. Baitu ogenda kujwara ki? Ha kiro kya pate ya pasta. A purple dress. Some golden shoes, golden party bag, no earrings. Ogenda kwaka we not. Designer. Hata mtauni huko nilikora business lakini ziko liba tatu business nyingi. Abantu bandi bakorora inkoko. Ife bojo katulengera business kazange. Sendi kazitakulibata. Kuna mujalinka. Oh. Dani, ndekere baitu kogambe golekere muno mwene omuntu wawe. Taro. Dani kabisa katali. Oba rubasiremu. Dani. Bakumweto? Dani. Kantera simu. Tera simu. Taina simu. Wewe. Saja sakubagire kweyamba osamwe. Simu tero. Ngambirege mbikiro aro ekizibekiro. Nayo ekizibu ki? Kuno mugagete atayo kizibu. Musajja sakubagire kweyamba yongera ogitereho. Maibiro binda network zitali banza. Haro ekizibekiro. Tugende tugende tugende. Tugende? Rundi wakumpa na nye mutereraho hayange hano. Obunde yawe te. Haro ekizibu. Kigaruka. This time tujja kutera boss baitu ninyakumwita. Bitu bino bikairemu muno. Leka nyomwite. Leka nyomwite. Bikairemu muno. Ninyakuita. Ninakukatemura. Ati tutera karuru, tutera karuru, tutera karuru. Tutera karuru kirakiri nike. Role arasinga ni wakumwita. Tera karuru well and good. Baitara tuiruke. Tera ogunoro aje ogu. Aje. Taina kugenda. Ati nomara kutujja kukora ati saiden obu nkushuma iguru saiden akaije yende ente niwe kumwita ninye obwe kubenda niwe well and good tandika kiranizi tandika twaisa ninyo niwe niwe kirungi ekyo kijja kuwire kiwire ai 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 Sijja yiruka Ndio mwana mugisa ono wanga wange kiki bojo inywe esimutero ate omuntu akora ata baitu wabaire kiwanga wangu mwana onu kandi nkakimugamba icho nyamugamba meeting esaha zino bahemuka okunihira mugisa mwene wanyu yabaki. Mami, Mugisa tali malayika nkokutekereza. Uru ntagunza ku bantu okumuhambiriza ki? Muleke. Omwana ontakira byagati takakererwa gaheru wikesazi. Bahemuka mwana wange. Ebigambo ebimu byesigalizege nk'omuntu. Okyetegereza? Mami ni wonkagwize. Nanyinya kugarukamu. Hati ngarukiremu kiye kibi ekikuleteza kubaza ebigambo ebyo. Kiki kinkozere? Bahemuka. Ebigambo ebimu mwana wange bisigalize genda. Mugisa walinga. Tumugeza simu. Obwire buno bwona kweralikiriza abantu kubamalayo mirembe. Esaha zino zonalinga kyonka itu natweralikirire. Oh, wow. Aha, all right. Mugisa amazire kuba naija hati now. I have to tell my mom ti Mugisa amazire kuba nahika ombwire bumbaleke kubulikira. Mami! Mom! Mugisa amazire kuba naija. Mami! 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 Hey, kiki kintu desire. Baza. Mami, nsemereirwe muno. Osemereirwe. Tewa. Nilekaga kunteka mu bigezo byawe ebyo. Kiki sweetheart. Mugisa ngarukira. Mugisa izi. Eh. Oh. Ngira weno humwe. Ovumbeke. Tancho, imukoi tancho. Nayi mama. Kuba munyake okuba machura ni huona. Akale no kuzine kali. Kale. Kanihire niwe katube no kunihira ngu. Okay. Niwe izile katunihire tutyo. Bahemuka. Ebigambo byawe bimaramu amaani. Hariho ontekeresa ebigambo bingi. Munganyire kino ekintu kyali tikusobola nakibanyumiza kino ekindabiremu tinkakirulaga obwera tulinzireyo niwe watukerereize nokukesanzine mbenyini alingenze bintu byeitaka kugaruka motoka aliganyira tarumu nserura aliganyira tinkuruga ha polisi mukama wachayi Mugisa webale kuija nyena nkura omwire bayinyiralikirire muno nanyo oworuganda nsemererwe muno obunkulengira ahero arunkurozere nagamba mpaka nyina kubanza amakuru gaiki ali mami tumanyi nyabandize kukorora aha aizire na hanu bwangu bwangu rubere ndunyo kyata sokuruchulera apokuwa tulinzire nkura n'omutima gona guteekaye ekyokozere kyokwoleka obujunanizibwa katusabe aliganyira azooke kandi nyina okunihira ajja kuzooka ati kandi mukibira ngo haliyo ebisoro nibyo bimuliriireyo hali mugenzi we okwo ate no bange ekibanyisize hano oho eitaka twaguze n'omugenzi ise lyakinuubyo okwo baitu ati arahuwa bakwitahataahamu nkufuna messages nkufuna bakungamba isaka inywe nk'abaana boojo Mugisa especially you mukozereho ki? Okay, tikiri kizibu kya maani mama nja kukikora ngenda kuha ebipapura ngenda polisi ndora baluya nkikore tikiri kizibu kya maani bahemuka ekyo kigamba okay mami mami kama nzima zono muntu on someone is calling me kanji mami kanji Nitumulindaga mama okuzoka kurungi ojo Mugisa naone konje buli kiro kunomanya karole kana kawa desire ija bango twale jacket eno ah nyo mchika choku na nyumbana chika chokumbana nyo ninyo kutuma kote ah mama I'm even hungry. So surprising, sincerely speaking. Bana bana bakozere kikimu kiki bagendereire sajja maimanyire kimwe kintu kihoire kurora omuntu nagaba kandi kumpika wenyine ali mbaire maye kizibu boso nagenda natuha emirimu nosanga nti nkazigwire omulimu nkogwo kale ekyokutema nakutera mba ntakukyenda munyenda just kunyenya kunyenya ensimbi kandi aho tuteirege ekinusu ekinusu boy oba ni yakuja kukinja burago musajja twasanga nairuka kabaye kayirukire boy kabe kajja kutunaga mushini kamaze mbatere n'essimu Linda boss. Some other deal, some other deal, I see. The boss is calling. Yes, boss. Yeah. You fools, kiki kine kimugendereire. What's the problem, boss? Kizibuki. Omulimu gubalemere, omulimu gubalemere, omulimu gubalemere because tumwene kimukozere kiona. Yeah, boss. Omojo tumwisirege. We killed the guy. Then what is it? Mbihirwe muno, in fact mbabihirirwe habwokuba nibwo nyaruga kumurwa sazi niwo anakali aloho aloho tali niwafuirege. Well, boss, I'm very sorry. Nganyira on this nganyira, but give us another trial. No, mumbihize muno, munkozere kubi, munkozere kubi. Ah. Boss. Boss, hello. Kandi kiki ekibayireho? Kiki? Man, we messed up. Omuntu otwisire tali nuwe. Tikikusoboka. Tumwisirege byonyini. Boss yagambire tali nuwe. Ati ogamba oti nikisoboka. Hakira tuhe akagisa kandi kira kiri niko kiri kityo. Man, bayi musajja tumwisirege wenyini. Musajja we yatugambire tubwira mushit. I don't know how we messed up. Tinkumanya kino kizire kita. Kikwija. Bayite ebibera nibikyala aho. Ari obugambo buntekereza mutima gwange nibumfuera. Bazo kampi. Mugisa onu. Ari ebintetegereza nk'omuntu mukuru. Ndi byakimara. Mugisa onu ka togeye banywani mugisa. Bojo tindura na mwikiwe najja kubunga hanu ebyawe we mutikane. Mami otagira ngo ni atabyuririye we. Mubireke Mugisha ogu. Mutikane. Ekire kinda muleta hano. Enjura erigwa handi hoona hano terigwaho. Mugisha ogu. Kiro kimunka murayi no munywani. Mbaita akanga kumuleta. Tingumanye kiki mbona sohora. Ati nkozere nta. Mukama nyambo mpa magezi gati. Habwokuba gano mukama gompa igiti kakozere ga. Omurambo gw'omusajja otwisirege ejjo bagubwinege. Police ngireke. That's nothing. Ekyo nkimanyire. Jakora kiki tujakora. Ate no tubanza kuita. Banza. Hakiri terera boss. Why are you scared? Terera boss. Tuleke kya kutugamba. Kale, it's okay. Terera boss. But all in all, tali nuwa abandize kufa. Ati kiki kweraliikiriza. No kuita. Bayi bintu ebitahirwe mu police nayo kubi. The police is nothing. Bitali bintu birungi. How often have I been told with police? Rwagitina. Tuleke okora. Police is nothing. Tuleke okora. Kuba bine bintu bikusana bidakora. First chill kwambaza na boss. Ati no like you're burdening me. Terero leke okora. Hello boss. Kandi mugonza ki mbakainege kunterera esimu. Eno nsonga yani boss, it's very urgent. Kaleka kibi baitu nikyo kiki. Boss, the issue is police. Omutumbi gw'omoja otwisire baguzoire then bagupingire batandikire kukora okuserereza kwabo. Muteraliikirira. Hariho omuntu wena ababoine? Busaho omuntu wena aturozire taro. Then what is the problem? Mutekane, muhule muhumwire. Ogwo omwojo was just a nobody on this earth. Taine kiabaire nguwe. Mumwebwe, just forget about him. Hey, boss. Okay. Leave it, Garcia. Yeah. Oba bano basiru babaireki. Bona bakutiina, bakankana, like, eh? Eh? Boss, tukoleki? With boss, tutine ekintu tukukora kyona. Boss agambire omuntu guhoire. Just relax, feel free. What, is it your first time? Obaire business partner wange kumara obwire bwingi. Haba kinu kutinisiza. Kale. Bainyo Mr. Ntine ebintu byankomo. Nkasangwa ngambireho. Rugenda hano tugende Mr. Okay. Kasita it is done. Hello, Asimu. Eh. Kikanuchura ari kizibu kiona. What? Jesus Christ. Asimu, tell me you're not serious. Mukama. Munywane wange. Mulinka hati. Kanyije hati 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 hati. Oh my God. Kandi bwakiyemerere hano. Aliho ekintu kyakabi kyankunira okuba hano. Nkulira ntateeka ine. Ati emotoka kugenda gireka hano. Kandi hariho aragiiba kinu kyaroijuka. Nk'omulingo nkangari orabacwiremu oti. Habwokuba nanye tinkwija kulemera, tinkwija genda mu kisaka. Ebisaka bindwaza. Kale hati weikara hano. Ati nondekere ebisumulizo. Nja kwangu. No, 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 no. Kuba nyamuhulirize Dani. Kwikale mu bwangu. Ndeke nje ninkonkole emirundi egyo yona mirundi 18. Bujumba nyine binkumaliriza mbaire ntakuura kiki. Ebyo kyamalira ebyo kyamalira. Nsange nyeteekaniza mbaire nani. Halo genda halo genda. Otandagire otandagire. Ati mukazi. Tohiro gamba itakugambe bwe tukani mayingenda kuterereza. Kunteraki? Do you mean iwo bwawo bwiro ino just kuyimuka nogenda otandagire nonterezemu. Ningenda kusaba. Okugenda kusaba okugenda kusaba. Maine mulanchawo. Baitu kusaba kyo kutawoku. Kandi ruhanga we. Obuhajjamu ekitusobeire n'oteeza okujuna. Kiki ekyokusaba ekyotaine? Nkusaba Mukama yampaire obwomeezi ampa obusinge. Okuba ti nyina businge mu nju enu. Okuzooko ina basajja abandi abokwenda. Kandi basajja. Hati nkusaba ogende otagaruka. Baitu hati kuikaga noyisoma soma. Tube tukiikya omuntu karalikiyanka. Gendera kimu. Iwe rano genda genda. Iwe genda. Ngiro kiuliye. Ah? Kiki bai. 18 ni nkongoro takingura. Mbaire ntakuhura nkugambire. Enju nkoto mbaire mukisika kuli. Otagaruka. Gambire gendera kimu otagaruka. Hey. That's what I'm saying. Omutwe gukukyamira. Ojja kuruga wano. Kale. Genda osaba otagaruka. It's all right. Genda osaba otagaruka. Baitu mukazi mukugamba nkyabaza niyo okuzukira tuleka kugenda. Kiki okola n'oyeta mulimu? Hata okwenda kulwana. Kiki okola n'oyeta? Okwenda kulwana eh? Okwenda n'oyeta ki? Okwenda kulwana. Wewe. Genda maka gawe. Baitu kwa wanjuwaji. Konjuwaji. Bulikaire kusaba. Hata okwenda kutera kokayiro tera. Kusaba kuona bulikaire kusaba. Okusaba kumala diki. Hati nako hata gangama katuruka mu. Go. It's all right. It's all right. Lebange. It's all right. Tinkozere nta obungamba ndole house girl agenda kwetaga sente kale ze sente tikiri kikulezo nzine ngwakugambaga miliyoni kyonka kinkwenda kiri Mugisa atali omunsi zo arazikiriza abokwanza kuba nintekaniza nimpulaninga nabo nibapulaninga bokuba ruhagamba boraga notekereza tekereza gango nabandi bakutekereza tutekereza gango botekereza ngo abandi tubatekereza. Okay. Kandole house girl ono aija kinyamba. What I know, as poor as she is. Taija kwange sente zindagamba kumuhereza. She will do it. Mugisa aina gendo munsi yabafu. Amazuru emirembe. Kale ndakigaruka hanyuma. Mwana wange Ekikutabwire kuhika hali kino ebigambo bino kwosanga gono obigumira nemwikara yo mumaka ganyu okwo. Bojo ekyokwangana tinkihagira sweetheart. Ah, mami ndero wewe. Reka ngende, reka ndugeyo. Nangwa. Ah. Nonchwire munje hano hakiri twikale hamwe barundi ndafuna emirembe tokurwanyena nokwanuka ngobunyanukire. Mama ekyo kwikara nanyo tinkyangire baitu kandi omukazi oyina okuchumbira obaro wakuntera takundora mukabuntu kwaka kuija atamire abaana bona kutera butera n'ebintu abindekiseza ahera ndabire nomo munywani wange namata niwampaire n'ebyokujuwara nswaire ndaija nto omuhanda mukomugaiga. Ati oyina kuba kugenda kuija hano oyine ensonga oba inoenda nkuyambe enta kuba nyowe ekyo kuwangana kuruga mwabahemuka that's out. Nyowe mamenyizire twikale hamwe ekyo kwikara nayo tinkyangire kandi nkwenda barabayizira okamuterera akahindura engeso baitu bahemuka obwo nanyanta bukiroho bahemuka nanyanta bukiro timanyire ndagamba kunywa njahe ngambe enta bira bino wena afokere wild jakubazibwaho ati turakora tutanyoma amatoko nokunsindika nyikali. Kwaha ati mbaine nteesa nti nyowe bahemuka ntamuzale nyenka. Okuhura mwana wange ngenda kweta ise nyetaba oruganda twikale tubikale habwokuba nayo kwijja hano oizire kyali nkuheza ekyoraroreraho orundi kirakuyamba. Tinoko hati mbaine nkusaba obe nokugumisiriza. Yes ojja kuba oli hano meanwhile kyonka ekyokwangana mwabahemuka. Ati mami nyowe kuteesa kwange kubaire tubibagane bambe n'omwana wange ngende. Nyo bampe bintu tubibagane hagati then bampe n'omwana ngende. Kyamaka tikikuru. Nango. Nogo mwana takaikire kuruga hamuzaire w'omusaija n'omukazi. Wa nyowe kasita nkufaayo ndonyonyina. Hati okibaza saha zino tomanye obulemezi obukirimu. Omanye kukuza omwana oli mukazi wenka nkukibu. Rundi ekimanyisa. Kandi ate bakuba bampaire ebintu nkwemalira. Kandi yo kuhina ebitekerezo bindi. Hati obo mwikaire mu ngambo z'abakazi b'ekyaro. Ojo tiziri ngamba mami nyekikuru biri bintu n'omwana. Hati mwana wange ekyebintu that's out. Omwana takuruga mukeno takuruga mu Ruganda runo mwana maka muno busawo mwana akura heru kino nkikusobora nga mukazi nyakyaitu omwana ogwo takura heru tokumutwara burano orurango jwahire ngamba kweheze abakazi bagenya kyanyo ko hari muikara tibanyoheze ngusoborere ekizibu kenyini mami. Nkusaba ogumisirize buli mbeera yona omwana ogwo kiki atakuwa kiki atakuwa mukakikoleka kuga abantu bona hano bakubaza mukamugaiga nanka mukamugaiga nanka nyo nimbihura binsangaho hano bujjo kwenda batange kusonga meminwa kali kagenda. Ndagenda bambaire ebintu bachumba nabayira. Mbaire nyuma okonyema ebinkumaliriza. Muli muti? Tuli kulungi. Aliyo n'omuntu wena mukoko? Aliyo mami baitabyami. Obaire nakyo kwena nkuyamba? Nyina kyo nkuyamba. Hati omanyire mugenzi wange ogwo tukalema kuwategana. Kumanyisa Mugisa. Mugisa. Kandi tuli bendemu. Hati nyina ninagiire bangamba ya kantu nkalete mbaine nkusaba kamuntekere munywa niko tugonzanga nenkakoruganda. Timatinire mwa. Busawo buzibu bwona. Kantu. Kantu kangu muno. Tikakuleta muno mukyokunywa na muno munekyokunywa. Busawo buzibu bwona oyiruku kurwa twagonzanga na kulungi. Ogwo mulimo gwa maana ogwompaire. Gwa eno gamba ota. Obunda onekyo kumpa kumpa sente. Ndagezaawo ndaisi nyinkwenda tugonzanga n'omugenzi wange tube booluganda. Ati wokuba nopa sente zinga. Iyo balina ogamba. Just tell me how much ezo balina ogamba. Kwene emitwaro 10. Mitwaro 10. Tikina buzibu nobunayongera endi kumeka ikabiri. So kizibu. Ate okumpaho gahati okumpaho. Zona Ngira hamu iwe nanka kandi ati nyowe tuli hamu ekisente kekizo kyaekyo ogala ogende mpora obuteeke omu kyokunywa tabulemu nyingo tukwatangane mugenzi wange batabura abunywe nkwenda tugonze wewe ojo mukama ambe kale kale naiwe nyama buzibu eki olole busawo omuntu nakubwine oba olamala oteiremu otabuleta nomuno mukinywa otabuletabulemu nikwo engonzi zibe nezitabuka tweyongereko mugonza. Yes, sakaro nyonja kukora kurungi byo. Kale kale kale. Akakira garuno hey rero ayikondera bayisenkuru baitu. Brother, nisabunzinire akazina kataito. Naye bintu bya music. Mukweva. Nyegesa.